siis Cooper selle heitega teiseks, mis ta oli järele. Ja kui te nüüd küsite, mis rivisesid mööda läks, Eesti meistrivõistlused 10 000 meetri jooksus meestele, sellest me jõuame rääkida veel lähema poole tunni jagu, aga 29 meest on siis kokku, olgu see siis infos külje pealt öeldud. Cooper 59-65 ja nüüd on Gert Kanter tõrjutud omakorda kolmandaks, aga heite pikkus 58 meetrit ja 84 sentimeetrit. Katse kõrval siis sooritas samal ajal oma kolmanda katsega kaugusüppes Richard Eiko ja nüüd tuleb siis vast midagi sellist, millega võib edasi hüppama hakata. Kui 3.37 sisuliselt läbivõistlik katse, oli triki kirjas eelmisest voorus ja 5.91 peaks minema teiseks veel tulema aussüppe järele. Rowan Posti on siis jooksjate eesotsas 10 000 meetri distantsil Eesti meistrivõistluste arvestuses teisel kohal hetkel jooksmas või oli vähemalt siis, kui siit tribüünist mööda mindi Priit Leismets, tema järel Sergei Tšerepannikov, siis Kaupo Sasmin ja kõik ülejäänud hakkavad ta asi nii-öelda gruppideks kujunema ja üksinda on siis praegu ees paarimeetrise, 4-5 meetrise vahega Roman Posti ja siis ülejäänud seltskonda vedamas seal Sergei Tšerepannikov. Priit Leismets, Priit Taus on seal siis eesotsas ja see on siis see uus moeröögatus, see on siis Nike ja Adidas, kes on selleks hooajaks väljastanud just nimelt seda värvi särgid. Lilla on siis selle hooaja spordi menuvärv ja see on ütlemata raskeks teinud pikamajooksi jälgimise, eriti kui mängus on paljud tumedanahalised. Aga kaugusüppe juurde tahtsin korra veel tulla, sest et kõigi nende kettahiitajate varjus jäi tähelepanuta Kaia Soosaare samuti kolmandal otsustaval katsel, kui 2 tiksi oli all sisuliselt saavutatud liidri tulemus 6 meetrit ja 10 sentimeetrit, esimene 6 meetri ületus. Soosaar on võistlust juhtimas, Asta Taukšaite 5.98 ja Gritša Teiko 5.91 ees. Aga grupp on siis kokku saanud ja üheskoos Posti, Tšerepannikov, Priit Taus, Priit Leismets, mõningase vahega siis eesjooksjaid seiramas ja 200 meetrit vastu on siis liidri ja tagumiste meeste vahe. Ja kuidas meeste kaugusüppel, naiste kaugusüppel on kõrvuti on kuuldenud, kui 2 meest on hüppamas. Mihkel Saks tuli siis hetk tagasi ka välja raskest seisust, kus 2 esimest katset oli üle astutud, aga samas meeste puhul ju tegelikult seda vahet ei ole ja 6 katset oleks Saks ikka garanteerinud 7.41 hüppata. Ja hüppab oma selle võistluse ainsa lõikmisele läinud tulemuse. Posti, Tšerepannikov, Priit Taus, Leismets.
Heinar Vaine seiramas. Ja Kaupo Sassmin oli selles grupis ja Heinar Vaine siis tagumises kolmikus. Selline on siis Eesti meistrivõistluste paremuseadustus Priidu Niitangeta heiteringis. Kolmandal katsel ja hetkel siis, kui võistlejad on kaasa tegemas 11, ütleme aga selle 8. tulemusel, see on lätlase Žvirnitsi 45-14. Ja kardetavasti see ka selleks tulemuseks jääb, millega lätlane saab endale ka veel 3 finaalkatset. Aga Priiduniidul täna siis parimast katsest kirjas 51-86, mis võib siit veel veidi lisa saada. Saab ka 53-12 Ivan Krasnošenkovi kord. Selles ringis on sellised maestrod, kes praegu teatribüünist läbi jookseb Vjatšeslav Kuršelev, Andrus Lein ja hulk kindlasti oluliselt nooremaid mehi, aga tõeline alles Eesti pikamajookse raskekaardilegi, vana raskekaardilegi siis ja sees jooksmas kogenud ja kaaslastest vanemad jooksjad. Venelase kettaheite tulemust praegu muudetakse. Kui jah 54-16 ja Aleksander Tabert ringi minemas. 53-31 praegu siis teisest voorust kirjas. Aina tõusmas oos, mis salata on Aleksander Tammert seda võistlust vedamas ja kui nüüd sama jõudselt aga meetreid juurde tuleb, siis ei ole võib-olla ka sihaldatud 60 päris ilmselt võimatu, aga ehk jah, ajad on juba teised ja Aleksander Tammerti kohustused tõviselt teistsugused, aga hooajamark võis siit sündida. 55-46. Aleksander Tammertil peaks Eesti meistrivõistlused kettaheites olema 10 ja hulk väiksemad vedarid ka juurde ja pole nemad Eesti meistrivõistluste tänavuse kodupäri Märt Iisrael. meetri jooksusaga hakkavad siin liidrid Posti, Tšerepanikov ja Priit Taus ringe sisse tegema juba siis esimestele konkurentidele siin ja vahet suurendama siis järgmistega omakorda. Iisraeli heitevikkus 56-22 jääb 58-11 ja nüüd siis võistluste liider Daniel Stahl ja ainus 60 meetri mehine, mida oleme siis täna näinud 60-56 avavoorus kohe. See niimoodi siis kaitseks meil jääb. Martin Kuppe 59-65, see on siis eelmises voorus. Ja
ja Gritša Veiko kaugushüppes. Ei ole seda klappi praegu siis heidetes ja vaatame, kas hüpetes on parem lugu. Gerd Kanter. Kolm ebaõnnestunud katset järjest siis Kerta hüppes ja 6 meetrit 17 sentimeetrit hüppab Gritša Veiko ette nüüd uue liidri tulemuse ja Kaia Soosaar 6 meetrit 10 sentimeetrit on siis hetkel teine. Aga Soosaarel meil on võimalus hüpata, 4. voor hakkab lõpule jõudma, kõigepealt leedulane Asta Taukša Iite. Kell 5.98 kirjas ja seejärel 2 üleastutud hüpet. Postitši, Pannikov ja Aus endised 10 000 meetri jooksuliidrid ja umbes 100 meetrist, 120 meetrist edumaad omamus jälgitajate ees. Taukša Iite katse võtmisele ei lähe. Ja siin Kaupo Sasmini vedamisel ka Heinar Vaine, Priit Lehismets. Selles pundis sees on siis jälgitajad. Ja 14 ringi jääb siis nüüd liidervalliku lõpuni, kui kohe järgmise nelikuga on ka juba publikule 100 meetrit. See voldiku saavad ennast ka väga alla. Või jah, see enam kui 100 meetrine vahe siis sees. Taukša Iite tulemus mõõtmisele ei läinud, Kaia Soosaare kord. Selle mõõtmisega Kaia Soosaare hüppe, nii et Gritša Veiko on pärast 4. hüppevooru liider endiselt 6 meetri 17 sentimeetriga. Kerta heites pööratakse nüüd paremusjärjestus tea peale, 8 paremat saavad jätkata, alates siis lätlasest Žviritšist, kel kirjas praegu 47.14. Seejärel Priidu Miit, Ivan Krasnošekov, Aleksandr Tammerk, Märt Piisrel, Gerd Kanter, Martin Kupper ja Daniel Stahl. Ja kui nüüd siis 10 000 meetri esikolmik on siit tribüüni eest mööda jooksnud ja tavapärasest stardi-finiši kohale jõuab pool maad läbi, et 12,5 ringi jääb veel finišini ja 5 kilomeetrit siis joostud, 5 kilomeetrit veel ees. Aga see kolmik püsib väsimatult koos ja kas hakkab Roman Posti mingil hetkel võtame oma kuulsa lõpu peale, mis tagast oli Mungo Eesti meistrivõistlustel 5000 väga märkimisväärse ja meeldejääva kuldmedali. Viimed Nurme ees, eks see ole siis näha, aga praegu on siis veel jooks kestmas ja esikolmik ennasti koos, Postitši, Pannikov ja Priit Aus. Ja siit lähevad siis jälitajad.
kellest üks on jäämas, Priit Tehismets on grupist välja kukkunud. Aga Otto Sassmin, Heinar Vaina ja Raivo Alla on need 3 meest, kes siis praegu jälitamas. Ja see vahe siis aina kasvamas liidritega on nüüd juba siis 200 meetri peale. Priidunit kettaheiteringis oma 4. katsel 53.12 on temal seni kirjas. Mikkel Saks, aga jah, nendest üleoludes ikkagi on keeruline hüpata ja üsna palju üleastutud katseid ka meestevõistluses. Ivan Krasnešenko, teine langelähetajad. Aleksander Kambert 4. katsel. Ja parandab Sass, aga katselt tulemust alustades siis tänast võistlust 50-49-ga. Teisel siis juba 53-31, kolmandal 55-46 ja –57-12, nii et selline parandus ja kaugel see Läht-Iisraeli enam on, kui kirjas 58-11, 99 sentimeetri kaugusel. Ja Sergei Tšerepalnikov jäi siis nüüd maha, ei ole meil enam esikolmikut, on esipaar, Roman Posti ja Priit Aus. Ja jälitajate grupp lisaks veel Tšerepalnikovile on tulemas siit, siin on endiselt koos Otto Sassmin, Heinar Vaina ja Raivo Alla. Ja esipaaril Roman Posti, Priit Aus jääb siis veel nüüd juba vähem 9 ringi lõpuni minna või ka Sergei Tšerepalnikovi. Aga ei klapi, midagi ei klapi jätkuvalt Gert Kanteril. 3. järjestikune heide juba siis. Arti Tuupäev.
60-17. Daniel Stahl tundub, et suvemuusikas on Daniel Stahlil eriline ja see suve on vastastikune ja Daniel Stahl hoiab seda võistlust praegu ohjes. Kuuskümmend 76 ja siit enam palju ei jää. 64 sentimeetrit Stahli hooaja parimani ja hetkel siis Stahl 62-76, Kupper 60-17 ja Kanter 58-84. Selline on paremusjärjestus. Iisrael 4. ja Aleksander Kanter 5. 6 pooli liidripaaril lõpuni Roman Poiskil Taussi, et seda võistlust juhtumas ja siis võib rääkida seda juhtu küll nendele, kes Riki või Mittanikiga maha jäänud, et võistlusmäärus ei nõua liidrite seespoolt mööda laskmist ja tava ja kombedega küll. Augusthüppes aga 5 hüppevool lõppemas. Ja Kaia Soosa valmistamas oma katseks. See on teine hüpe, mis läheb Kaia Soosal ilustiga mõõtmisele. 60 kõrval, kui võistlust jätkuvalt juhtimas on Ritson Leiko 6-17. Astada Shahite 5-98. Esimeses voorus ei olegi mitte midagi lisa juurde saanud. Kõik ülejäänud hüpped on üle astutud ja nüüd siis Kaia Soosarelt 6-0-3. Jätkab siis teisena, aga üks hüppevoor veel ees. Sellel Pannikoga jooksmas hetkel siis Eesti meistrivõistluste pronksi positsioonil läks ta meie eest siit mööda ja kui üks meelest need liidrid jätkuvad on siin 10 000 meetri jooksus. Jällitajad enam nii üksmeeles ei ole, liidrid jah, jätkuvalt on. Sealt on vähemalt meile vist 2 kilomeetrit täna lõpuni, jah, 2 kilomeetrit lõpuni. Posti ees ja Priit Aus järel ja nüüd siis jah, selline korralik kannatuste proov, siin on aga võimalikud jällitajad. Selle Pannikoga jällitajad mingi peal ka siis üsna lahknenud ja lahustunud. Heider Vaine siin liikumas. Siin siis Posti ja Aus jätkuvalt. Aleksander Tammet. Korraliku siire täna teinud siis Aleksander Tammet. Kõik katsed ilusti mõõtmisele läinud ainsana heitjatest 57-12. Täna siis konkurentsis annab siis 5. koha.
Vähem kui 4 ringi on siis joosta veel liidritel Roman Postil ja Priit Ausil kondus. Ring tagasi siin tribüüni ees, et Priit Aus kavatseb liidriohjad enda kätte võtta, aga ilmselt mõttes ümber ja praegu minnakse siis nii, et algusest lõpuni esimestest meetritest peale on Roman Posti seda jooksu juhtinud ja tema kannul siis Aisa kulla pretendendina ja konkurendina veel Priit Aus. Märt Iisrael, selline heide, aga paraku tõuseb punane lipp ja ei olnud riigis siis kõik määrustepärane. Ehkki siin nüüd 60 oli õhus ja võimalik, et läinus ka Iisrael Gerd Kanterist mööda. Aga hetkel siis asjalood nii, et Gerd Kanter läheb ringi nüüd. 58-84 ja 5. voor ees ootamas. Ei ole siis võistlus soovitud aradapid ilmselt kulgenud. Ja ansambli Apelsin loomingu saatel tuleb selline tulemus. Gerd Kanter. Ja kas nüüd põhiküsimus 65 meetrit. Igal juhul hooajamark on kindlasti nüüd ohus, see 64-11, aga küsimus ja maailmameistrivõistluste normist on jätkuvalt päevakorral. Ja endiselt 63-85. Kanter läheb sellega võistlust juhtima ja üks katse siis veel ees. Aga äkki tõmbas nüüd elu käima. Martin Kupper. 60-17 ja Kupper kukkunud omakorda kolmandaks. Üle 1000 meetri liidritel veel 2 ringi ees. Esimene kett faasi või lennuosa jättis soovida ja lubas juba enamatki, aga jäi nii. Aga varsti jõutakse kulminatsioonini siis ka Eesti meistrivõistluste jooksus 10 000 meetri distantsil, kus endiselt kordagi liidripositsiooni andmata on Roman Posti seda suur juhtinud hetkel minekse siis kohe jõutakse tagasi sirgele võistlejate jaoks lõpusirgele ja algamas nendest jaoks viimane ring, kui kiirendab Priit Aus. Priit Aus kiirendab ja nüüd ootas oma momendi ära, kui minna siis 500 meetrit ja kas Posti läheb järgi. Kas jõuab minna järgi? Priit Ausi sport on korralik ja kas see oli nüüd nii ehmatab ka Roman Posti jaoks või mis sealt tuli? Nii on ja kõrvuti siis Daniel Stahli heitega praegu siin, mis kandub jälle väga kaugele, on Priit Aus tegemas sellist super jooksu praegu siin ja sellise tahtikaga siis mindi Roman Posti vastu ja Postist ei olnud siis pikalt vedanud oma vastasseid. Ilmselt siis esikoha ja Eesti meistri kulla poole jooksmas Priit Aus on. Siit läheb Postil suur töömees, aga Roman Posti ja paraku kas nüüd ei näinud seda rünnakut ja milles asi oli, igal juhul Priit Aus on püsinud värskena siis kannul ja korralikult selleks jooksuks ennast valmis seadnud ja valmistunud. Ja Sergei Tšerepalnikov vaatas üle õla, et kas saab ka ringi sisse, ega jõuab enne siis viimasele ringile minna teel Eesti meistrivõistluste pronksi poole, kui liider finiši sirgel. Liider 50 meetrit lõpuni vähem veel ja Eesti 10 000 meetri jooksu meistrina on finišeerimas Priit Aus. Suurepärane taktikaline jooks eelviimasel ringil ja siit hõbedana Roman Posti, kellel vast väga kurvastada ei tasu, tema on ju endal juba taganud ka Pekingi maailmameistrivõistluste pääsu maratoni jooksus Euroopa meistrivõistluste saavutatud suurepärase ajaga ja jooksuna. Ja viimased 200 meetrit siis veel läbida Sergei Tšerepalnikovi
ja viimane katse Gritša Veiko. Taurus hüppevõistluste liidri. Kuus 17 oli siis liidri tulemus hetkel, juhtimas oli Kaia Soosaare 60 ja Taukšait ja kolmandaks veel Helen Viikman viimases voorus hüpatud 6 meetri, vabandust, neljandas voorus hüpatud 6.01-ga. Kuus 07, nii et nüüd ei jää muud üle, kui Leedulanna Taukšite ja Kaia Soosaare hüppe ära näha. Leedulanna on A-voorus siis 5.98. Seejärel 4 üleastutud katset ja nüüd siis viimane. Aga hooaja parima on juba leedulanna siit hüpanud. Eeldame, et võis olla tegemist määrustepärase tuulega. Aga nii on, et ühe selle ainsa ära mõõdatud katsega peab siis Taukšaiti lepima 4. kohaga ja nüüd on siis kogu võistluste saatus Kaia Soosaare otsustada. 6 meetrit, 10 sentimeetrit. Kolmandas voorus ja viiendas voorus 6.03. Selle katset Siinemäe vanameister Vjatšeslav Košelevi piigutamas omaealiste konkurentide vastu nagu Andrus Liin ja teised. Minevad rõngiga Aleksander Tambert. Meistrile läinud kõik 6 katset ja ilmselt jääb siis parimaks 57-12, mis annab Tambertile tänases võistluses 5. koha. Märt Liisväärt. Iisrael 58-11 ja selle võistlusega 4. koht. Seda võtta enam keegi, Aleksander Tammertit on ülestatud 99 sentimeetriga, aga nüüd Gerd Kanter 5. voorus 63-85 on siis tänavusest hooaja kaardist praegu 26 sentimeetrit maas. Meeter 15 maailmameistrivõistluste normatiivist. Olümpiavõitja Gerd Kanter. Ja taas Paul Pauris Heide suhteliselt samasse kanti ja kas ikka kukkime kiita loota. Ta on vist natuke palju, aga vähemasti jah, läks ketas soovitud radapidi lendu, nii nagu tarvis oli ja eks on ju veel ka aega seda normatiivi püüda täita, kas või Eesti meistrivõistlustel.
augusti teisel nädalavahetusel. Gerd Kanteri viimane katse 62,51. Martin Kupper. Tänase võistluse lõpuni siis 2 katset veel jäänud. Kupper hetkel tõrjutud kolmandaks 60 meetri ja 17 sentimeetriga. Kupper 60 meetrit 17 sentimeetrit tänase võistluse lõpptulemus. Ja nüüd, kas Daniel Stahl Gerd Kanteri võidu siit võtab või mitte, seda peab rootslane ise. Ja seda näitab meile siis viimane katse. Ja nii, et 62,76, aga Stahl on vägeva lahingu andnud Eesti kettaheitjatele ja väljub siin